Jadi presentasi untuk malam ini itu gagal. Soalnya ada, aku masukin ke dulu. Jadi malam ini presentasinya gagal. Soalnya ada urusan gitu. Karena mungkin waktunya molor, terus sekarang udah jam 11-an dan kita besok jam 4:30 itu harus bangun karena jam 6-nya kita bakal berangkat wisata bineka ke berbagai rumah agama. Hari ini spesial banget, soalnya kenapa? Ya selain presentasi hasil karyaku diundur, aku dapetin jaket. Habis kan aku pikir ini untuk panitia kemarin, soalnya awal kita datang terus registrasi itu aku ngeliat baju ini, kirain ini dibagiin waktu pertama kali datang kan, tapi ternyata enggak. Ini bagus banget. Terus waktu ngadain acara konvei, aku dapet tas goodie bag. Ini bagus banget nih. Tadi itu warnanya ada dua, putih sama hitam, tapi aku ngambilnya hitam soalnya rebutan banget. Soalnya aku takut kalau ngambil yang putih bakal kotor. Terus di dalam goodie bag itu juga ada pins. Besok pagi itu kita jam 5 itu harus bangun, udah sarapan pagi, jadi otomatis kita bangun